Ini langsung klem nangne ke di. Receipt copy ta dolo. Receipt copy bang repon. Ahile niki? Dak non SP office, SP bungalow athengno si nelitum song party kadokave nelitum nangchingrumlo. Nangkok atheke lapu henlo, nelitum non SP sir pen kachingkiji aphansi nelitum dak arjaplo. Asa alam lapu henlo, nangtum kadokave la chinilong, chinilo tahailo. Nelitum APHLC Organizing Secretary akehai Kursing Timung aphan pini arni kangsam apor KSA Inglongpho atum lapen dak KSA Lumding Road Thomson Rongpi alangtum a-group atum damsi alangtum nelitum Organizing Secretary Kursing Timung akehai aphan kidnap pondet pusi nelitum birta longlo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung abang lapu henlo. Alanglitum lapuson asai langno ke keklem ke lake therak meme akam si alangtum klem ronglo. Athema KSA pulote Karbi Lo Charli Asong pulo tangte lake khei aphan ke amoi arbung pusi itum kadokave tame alangtum aphan ning chethe. Seta pini arni ke lapuson kachiki atum aphansi non kalanglitum si methang akhei aphan lapuson sai langno keklem ke lake isi Karbi Lo Charli Asong pen chenglok kadokave aphan isi kangting atovar kepaklang pon keja pon ason nanglo pini. Athema alanglitum pini kakidnap pon ke labangso akakidnap alamthe aphurkimo ke lake non pen labangso apirthe sining ruri tiktak tiktak ke lake doverbo. Je 2023 aningkan di, non laso pi chiklo lo ho, September, October chiklo. Tarik 9 di, tarik 9 arni KSA atum, di, KSA ta nonke do-o pusi itum pu nangkokpo, Mirjeng Kro group lapen ke Thomson Rongpi a-group. Alanglitum APHLC asong japo aphan kidnap ponchek labangso arni lason son puke phurkimo lake dovekpo lake. Lasi alanglitum lake charju nangkokpo lake. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan kipu angtung ke, kani angtung lapu henlo, lapuson asai langno abangke nangtum itum akhei aphan paklang deri. Non klemtanglo, klemtanglo kevangthu arni ke lapuson klem deri. Jongsi nangtum lason klembom lang pulote Karbi arat atum ke, Inglong arat atum ke nanglitum aphan aning kachethe abang kavedetpo lake. Pini nangtum keklem pen apot penang an itum Karbi arat aphan isi aning keduk ason nangplangpo la. Lasi lapuson asai langno ke mo nangphi ke katengne kabhul pen klem-ik deri pusi nelitum ahin pen alangtum aphan pare dun ingtung. Athema non pare dun nangkokpo. Di, alangtum lapuson asai langno keklem ke lake therak meme alam pen lapen ke itum akhei aphan isi kanghok thepik hangjang lake. Nelitum chini ateng pen alangtum dom kechepaklang. Nelitum klem un hai un. Ajat nelitum klem un cuma hathai mene. Sitame mathanon itum society aphan ke alangtum keklem abang ke di lake chokchepik akam si lake klemlo. Therak meme alam lake. Lasi kopi alo charli asong ma, labang ke nelitum ta isi arju nangkok alangtum aphan. Alangliphan komantu si ke kidnap lapen ke kodak si kidnap, kodak si kidnap lo. Nelitum kachini ateng pulo tangte, karjulong ateng pulo tangte Howraghat pini ahem along pensi alangliphan rung ponrin si joborjosti si gari thap ponthot pusi nelitum birta long. Baje ko-an apor sa? Baje 7. Arni kangsam baje 7 amalom pusi. Gari hum bandar dole. Lasi nelitum karjulong ateng pulote penang an gari chejeng peta arjulong. Hum 25 bak gari do pusi apot nelitum birta long. Lasi lapuson akam keklem abangke komatsi kapingkhan ma, komatsi ka-instigate ma lake. Komat abidi ma lake. Lasi labangso abidi abangke bidi langno penang lo lake. Lasi alangtum lapuson keklem abangke di lake therak meme alam penang lo lake. Lasi nelitum ahin pen ke alangtum aphan kipu angtung abang lalo. Jongsi akehai Kursing Timung akehai aphan komane jongsi ardepdet, hingdet, ba areng pesodet, ba alangliphan nangloledet pulo tangte kevangthuji arni APHLC asong pen ke itum ingtang kring pen chesongji, alanglitum labangso keklem ajok, labangso asai langno keklem pen ajok alangtum ardiklui labangso, halabangso kesung anong nam ke alangtum ta arju nangkokpo lapen chechak nangkokpo lake. Athe nelitum ta langdingdelo. Langdingdelo nelitum ta. Athema alangtum lapuson asai langno keklem ke lake Karbi arat atum si langdingdelo ti lake. Ma pulo don atum. Alam, alam nangke lalo. Alangli kopi akaheno asai si klemlo, pini Karbi arat aphan si alangli karjap. Oh, Labangso akimi akam keklem pen apotsi alangliphan kelang un-e, kelang selet. Jongsi akenang do pulo tangte netum party president do ke. Party president lo vang ra chingki chethan non. Kachingki chethan pen solution vangji mati. Kachebohong, kakidnap pen apon ke lake solution vangve. Alanglitum jongsi dak Karbi Anglong aphan monsam kebi angtung. Ba itum inglong akhei itum ning isivet do nangji. Mesen nangji pute kachingvai pensi mati. Mane nangtum konane adet along theklong ma, kakidnap pon, kachebohong ponsi adet along monsam vangji pusi nangtum arjulong ma. Arjulongle. Kachingki chethan pensi negotiation angbongsi kadokave akam ta solution vangji mati. Kursing Timung aphan kidnap det pu pen nanglitum karjulong pen nanglitum pen step kedeng pon pini ason do ma? Nelitum first step kedeng ke nelitum thana damsi nelitum first information nelitum FIR pilo. Alangtum aputhak. Komat against ma mahan ne? Against abang lalo, amuhet neli pulo. KSA la Mirjeng Kro, lapen ke KSA la Thomson Rongpi, Lumding Road hedi. Alangtum aphansi nelitum pilo. Athema alangtum si ponlo, nelitum birta long pemelo. Lalo. Kopi athesi alangliphan kidnap lo? Alangliphan kakidnap athe ke lahelo, nelitum kachini ateng pulote ladak non itum Howraghat LA arlo. Sainik School hedi, kebiji pu. Labangso alam aputhak abangke KSA Thomson Rongpi abangke mesen pusi kipu. Dak itum aphan development lo, itum akhei, itum dak charlidun longpo lahai si pule. Di, kalang. School kebi ke kaheno kali. Seta non jitu school kebiji adim, halake itum Karbi arong pina. Karbi arong abang ningkan pharo pharo pen abang kedo kethirtang adim, sai kechuti ke adim, halaso adim latum eviction arplung lapsi school kebiji ke kopi ale lo. Di, neliphan bisar alam, neli akangtui angdeng le neli ledun seta. Di, akemenei ahormu le ne long seta. Ne khei jongsi virdetlo pulote ne kedo along le si avedet pute kopi ale lo. Hara school bitan pu sitame. Soni school bitanpo, tumi itum akhei jongsi hadak avedet pute ale kopilo. Di, lasi school kebi nangji pulote ahokpet pachingthur nangji pute athai dolang. Non PGR, VGR along le nang ta khali ke. Pipa hadak bi-endedet. La itum Arleng mate Karbi arong det lo ma lason school kebi nangji ke. Lasi laso aputhak Thomson Rongpi ke mesen pusi kipudun amat labangso alam si alangli Kursing Timung ke press meet along puke lake chokche, alangli kaningje lake chokche. Pu kaningje ajoine si alangphan kidnap pon. Di mo chinidun ateng pulo tangte. Lasi lapuson ke lake kidnap meme alam ta kali. La asapso alam si lapu an alangtum kehingno akam keklemdet pulote kevangthuji arni khei aphan atum japon thekji ma kemesen akam. Laso alam kelong ko mane kepaklem toi ason nanglitum kahonthe do ma? Alanglitum aphan. Nelitum kachini ateng pulote kamatha ateng pulote lake honthe meme ke lake BJP sorkar lo anu kaprek kalilo. Athema Thomson Rongpi atum kaiketa lake BJP he chelang rapet mati di. Lapen ke non la keklang dak ke kalilang la non Mirjeng Kro atum alangtum abangke. Sitame nelitum ta arlo lo birta long alang ta lasonsi alangtum alongsi dunbom pu nelitum birta long. Sitame la non Thomson Rongpi abangke lake itum theklonglo lake BJP a KSA lo ke lake. Lasi alangli aphan lake de lake jongdak uno lake. Lasi alanglitum lason asai keklem ke alangtum kamatha pen keklem kali lake. Chiniji. Si komane kaheno dak abang ka-instigate do ajoksi alangtum lason lapuson keklem hai. Lasi alanglitum ta kaheno alam kapingkhat along ke alangtum ta kroidunde nangji pulo. Athe alangtum KSA lo mati di. Lalo alam abangke. Karbi Lo Charli Asong pute ke Karbi akhei aphan isi amoi arbung ason. Kadokave ta itum chinilo, seta pini ke amoi arbung cheplang ke lo nangke amoi arbung chepabobdak lo latum si. Chok, choro lo. Lalo alam. Udah dulu, pingsan udah dulu. Hello, dak sar hem do ma, ma. Kali la proper information ma kali ma la ta.